Podwórko. Tekst po śląsku czyta Johanka. O Hasioku i Klopsztandze dzisiaj powiem wam sam trochę. O tych czasach, co minęły, jak za dziecka z Familoka przy Klopsztandze się bawiły. Tak za chałupą, przy Hasioku, kaj stoła staro Klopsztanga, tam od rana do ćmoka trefy miała dziecek banda. Kole lauby, zaroz przodku, klachały na ławkach matki, a kole nich w kupce piołsku dziecka se stawiały babki. Tam na trowie, kąsek dali, działchy się bawiły w szkołach, synki fuzbal pod oknami grali albo jeździli na kołach. Czasem kiedyś mocniej kopnął albo szczelił za daleko, wyszklił sąsiadowi okno i dostał bez łeb warzechom. Larma była kupa wszędzie, sztyjc się coś przed laubą działo, ryku, bultu jak na grzędzie, ale było sam wesoło. Teroski wszędzie stoją auta, nie ma fuzbal kaj pokopać, jakbyś wylosł se przed chałupa, to zapłacisz możesz sztrofa. Tak to przyszły nowe czasy i Klopsztangi wyciepali. Szanuj zieleń napis straszy, co by w fuzbal tam nie grali. Teraz insze są zabawy. Zalogować się czas rana, starzy, młodzi, hopy, baby i poklikać na naszej klasie.